Nabi Muhammad adalah utusan Allah untuk seluruh umat manusia. Beliau penutup para nabi, sehingga tidak ada nabi lagi setelah beliau. Dan beliau imamur rasul, yakni pemimpin para rasul-rasul Allah. Beliau membawa agama Islam, agama yang diterima Allah sampai pada hari kiamat. Beliau adalah keturunan bangsa Quraisy, suatu kaum yang termulia di Makkah. Dan nasab beliau sauh bersambung dengan Nabi Ismail bin Ibrahim alaihi salam. Ayah Nabi Muhammad ialah Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab. Dan adapun ibunda Nabi Muhammad ialah Aminah binti Wahab bin Abdi Manaf bin Zuhroh bin Kilab. Nasab ibu dan ayah beliau bertemu di datuk beliau yang kelima, yaitu Kilab. Ayah beliau meninggal dunia ketika Nabi Muhammad masih dalam kandungan 2 bulan. Umur ayah beliau 18 tahun, dan dimakamkan di Madinah, tidak meninggalkan harta sedikit pun untuk beliau. Nabi Muhammad dilahirkan di Makkah pada hari Senin, 12 Rabiul Awal tahun Gajah, dinamakan tahun Gajah, dikarenakan Raja Habasyah mengirimkan tentara ke Makkah dalam tahun kelahiran beliau itu untuk menghancurkan Ka'bah, dan pada saat itu banyak sekali gajah. Lalu Allah membinasakan mereka dengan mengirimkan burung ababil sebagai penghormatan kepada kelahiran beliau. Beliau disusui oleh Suwaibah al-Aslamiyah sesudah disusui oleh ibu beliau. Suwaibah adalah pelayan paman Nabi Muhammad, yakni Abu Lahab. Kemudian beliau disusui oleh Halimah As-Sadiyah sampai umur 4 tahun. Ibunda Nabi Muhammad wafat ketika Nabi berumur 4 tahun. Ketika ia kembali dari Makkah, ibu beliau pergi ke Madinah untuk ziarah kubur di makam suaminya. Bersama ibu beliau ikut juga kakek beliau Abdul Muthalib. Ada riwayat lain, Ummu Aiman, yang ikut bersama ibunda Nabi. Dan dialah yang membawa Nabi kembali ke Makkah. Ibunda Nabi Muhammad dikebumikan di Apwa, suatu desa di antara Makkah dan Madinah. Kemudian Nabi Muhammad diasuh oleh Ummu Aiman, seorang pelayan ayah beliau. Yang mendidik Nabi Muhammad sesudah ibunya wafat ialah kakeknya Abdul Muthalib. Beliau sangat cinta kepada Nabi, melebihi cintanya kepada anak-anaknya sendiri. Ketika umur Nabi 8 tahun kakek beliau wafat setelah mengasuh Nabi selama 2 tahun. Sesudah kakek Nabi wafat, Nabi diasuh oleh pamannya Abu Talib. Abu Talib awalnya miskin, lalu Allah memuliakan dia menjadi banyak rizki setelah mengasuh Nabi. Kehidupan Nabi pada waktu diasuh oleh pamannya, Allah mudahkan dan dicukupkan segalanya. Ketika masa kecilnya, Nabi suka mengembalakan kambing orang-orang Makkah dengan diberi upah. Dengan upah tersebut Nabi Muhammad bisa membeli makanan dan lainnya. Ketika umur beliau 9 tahun. Ada juga yang mengatakan ketika umur 13 tahun, Nabi Muhammad berlayar ke Syam bersama paman beliau Abu Talib dengan membawa dagangan. Ketika sampai di suatu tempat disebut Busra, seorang pendeta yang bernama Buhaira melihat Nabi Muhammad, lalu mengabarkan kepada pamannya bahwa beliau akan menjadi nabi yang terakhir. Pendeta itu meminta kepada pamannya untuk membawa pulang Nabi, karena ditakutkan banyak musuh yang memata-matai beliau. Pendeta itu memaparkan tanda-tanda kenabian Nabi Muhammad dari ciri-ciri yang ada di kitab Injil. Ketika berumur 25 tahun, beliau kembali berlayar ke Syam dengan membawa dagangan Siti Hadijah. Siti Hadijah adalah seorang perempuan yang mulia, kaya raya, dan ia menggaji beberapa orang laki-laki untuk menjalankan dagangannya. Siti Hadijah memilih Nabi untuk pekerjaan itu, dikarenakan ia pernah mendengar tentang kejujuran Nabi Muhammad dan akhlak Nabi yang sangat mulia. Pelayan beliau yang bernama Maisaroh ikut bersama Nabi untuk berjualan di sana, dan ketika pulang, mereka membawa keuntungan yang melimpah. Ada yang mengatakan, Pendeta Nastura melihat Nabi dalam perjalanan ini, sehingga dia tahu beliaulah Nabi yang dinanti-nantikan.
Sesudah 2 bulan sekembali Nabi dari pelayarannya yang kedua kali. Kemudian Nabi menikah dengan Siti Khadijah. Khadijahlah yang meminang Nabi. Di waktu itu Khadijah berumur 40 tahun. Sedang Nabi berumur 25 tahun. Sebelum menikah dengan Nabi, Khadijah sudah pernah menikah dengan Abi Halah. Suaminya ini meninggal dunia, dan meninggalkan seorang anak laki-laki bernama Halah. Ia menjadi istri Rasulullah selama 25 tahun. Dan tidak pernah Nabi menikah dengan yang lain sampai istrinya wafat. Waktu Nabi berumur 35 tahun, kaum Quraisy meruntuhkan Ka'bah dan merenovasi bangunannya. Nabi membantu mereka dalam merenovasi Ka'bah itu. Nabi mengangkat batu bersama para pemuka Quraisy dan pamannya yang bernama Abbas beserta beliau. Kaum Quraisy berselisihan tentang siapa yang layak untuk meletakkan Hajar Aswad di tempatnya. Kemudian mereka membuat suatu kesepakatan, bahwa orang yang berhak meletakkannya ialah orang pertama yang masuk Masjidil Haram. Rasulullah lah orang pertama kali masuk masjid itu. Lalu kaum Quraisy merasa lega dan gembira, mereka berkata, "Kami rida kepada orang yang terpercaya ini." Maka Nabi meletakkan batu itu di satu kain selendang beliau. Dan beliau minta dari setiap pemuka Quraisy supaya masing-masing memegang ujung selendang. Kemudian Nabi menyuruh mengangkat Hajar Aswad bersama. Lalu Nabi mengambil batu itu dengan tangan beliau yang mulia dan meletakkannya. Dengan demikian hilanglah perselisihan. Dan mereka takjub atas kecerdasan Nabi. Nabi Muhammad terkenal di antara kaumnya dengan sifat-sifat terpuji beliau, seperti jujur, amanah, sabar, malu, rendah hati. Sehingga mereka memberikan beliau julukan Al-Amin yang artinya orang yang dapat dipercaya. Kaum dan keluarga Nabi sangat mencintai beliau, dan mereka juga sangat menghormati beliau. Sesungguhnya Allah telah menjaga Nabi dari perbuatan orang jahiliyah yang tidak baik semenjak dari masa kecilnya. Beliau tidak pernah minum arak dan tidak pernah sujud kepada berhala. Sebelum menjadi Nabi, Allah telah muliakan beliau dengan beberapa mukjizat yang menunjukkan kebesaran masa di hadapan beliau. Di antara mukjizat-mukjizat itu, ialah dinaunginya awan di atas Nabi dalam perjalanan beliau yang kedua kalinya ke negeri Syam. Tatkala hampir sampai umur 40 tahun, Nabi Muhammad suka sekali berjauh diri dari pergaulan dengan manusia, yakni untuk beribadah. Nabi memilih tempat beribadah di Gua Hiro, yaitu sebuah gunung di jalanan Makkah. Nabi membawa bekal ke gua itu. Apabila bekalannya itu habis, Nabi kembali kepada istri beliau, Siti Khadijah, untuk mengambil bekal lagi. Nabi Muhammad menjalankan ibadah itu menurut agama datuk beliau, yaitu Nabi Ibrahim, dari 10 hari sampai sebulan lamanya.